backsound yang tadi ya. Oke. Aku bertemu lagi di antara motovlog Ojo Gendotong Bostor. Yuk lu. Hari ini mau nyore bersama teman-teman Jogja. Ini motor anyar ya putut iki. Terus dua takane ada temennya Fikri dan Randa. John yang Fiction tadi kena tilang polisi. Nah, bayar di tempat ya. Ini nggak tahu arah mana. Terus saya ceritain dari perjalanan dari Wonogiri ke Jogja. Ngopot ini numpak perahu malah. Nah, kemarin saya tuh OTW jam habis isya ngisi 30.000 sampai sini jam 8. Jam 8 terus keliling-keliling kota Jogja. Terus bahan bakarnya masih sedikit ya. Sampai sekarang masih ini. Irit banget. Video sinematik nomor 3. Udah. Apa? Orai? Kayak misalnya dorong ya, karena apa? Bensin habis. Ini mau ke pom dulu. Videonya saya skip dulu ya, karena ini ke pom. Nanti tak bikin lagi saat di pom. Ya yuk, ayo deh. Ora ya yo, nang wae. Tak sore cuk. Lama oh ini yo dal Bali mah itu. Berketilang ya mau. Digas su. Gerak kok, gerak kok. Sampean joki derak Mas. Yo gas lagi. Tadi tak isi 20.000 pertama karena antri pol ya. Halo. Kayak ngono. Tolong kaki saya sakit. Penake nampak deratak bro, aman dari polisi. Orang mikir dengok-dengok. Polisi rawes bebas, urip nesek lambune, engko dipateni. Bu? Ini randek pakai PCR. Kebol tak su. Kebol tak. Bisa.
gak tau lah, melu kancane wae. Nyore pokoknya. Nah, Mas, perbedaan Dota kalau pakai pertamax, pertalite atau pertamax turbo. Untuk sebenarnya itu sesuai apa yang diinginkan motor aja. Misalnya kompresinya agak tinggi, ya saya belum mau banget buat kok. Jadi ya kalau kompresinya sedang agak tinggi, nggak tinggi banget ya pertamax. Biasanya kalau pertalite itu apa, ngerek itu di karo RPM atas. Ini saya pakai pertamax, panasnya rada angel. Iso. Hei, ini sore, dure penak to? Lah iya, itu rubah pilot wae. Lah, saya tuh kebetulan bawa jarum customan sendiri ya. Saya pasang di situ, atas saya enak tapi bawahnya apa? Basah banget. Nanti setting pilot JT ya. Main JT udah pas. Engko jajalan to mbok entekne tambah munggah lah. CC-nya cuma 107 ini. Wah, nih bersaing. Teriaknya panjang ya. Bengok, dure. What? No. Iya. Bape JMJ. Pilot jet wae. Iya. Mas, tutorial setting ngok-ngok. Mas gue nanti bro, nanti tak tutorial setting ngok-ngok. Walaupun ngok tapi digas masih bisa narik ya, tenang.
Rem Melayu toh? Dure. Tapi jangan lupa dapat bote. Banget cuk. Kita yang gunakan ngancing ini. Yo. Tidak banyak berkata-kata kalau pakai batak, asik banget kok, asik sendiri maksudnya. Sam Putut Juragan Bendrat sapa ki? Endi wisatane apa to? Asu. Ye, pade. Oh, bakal cilok gagak. Hei. Graduate bola. Tekan bola. Gone ngendi? Duh, kenapa, Cok? Aduh. Ki gone ngendi jenenge? Bola lagi meh ngopi mbuh ning ndi gone iki. Ngopi sik, engko meneh. Jika aku nek kenapa, Cok?